Ibá óilde duniyar bicí hótara uggúa president, fura duniyair mazé ibár issá moto ibáye íbar decóre kanunoré sola. Étalla bóli lidar ibáre bicí hótara lidar hísafe foriso gorá za. Ibáttu kintu ekkán bodda komzuri asé. Ki komzuri yían onorá zano né? Tóile nozano dé óile bídiyogan furafuri só, aññí hoói aiyír. Ibár komzurigán óilde ibá honó decót mazé pilin loiyóre sófor nogoré. Yían óilde ibár komzuri. Hotá yían fúnile onottúno taajub laibóu, kiyólla bóli hoilé ehón dijital zugor mazé honóggua president zodiyóre pilin loiyóre sófor nogoré hoilé hotágan ekkána fúnte bicí amazing mikká lage. Ibár laifor istorir mazé ibáye honíkkáre nodhora, honó presidentoré honó hotá hoité forwa nogoré. Ibár nam óilde Kim Jong Un. Kim Jong Une pilin estemal nogorónor karon óilde yógguar bafe íbaré nicód goijjíl dé, bafor nam óilde Kim Jong Il. Ar íbattú bibínno dóronor ducmonó tákit fare duniyair mazé, yíano báfiyoré oinno decór mazé pilin loiyóre sófor nogoré. Íba endilla decór mazé sófor goré, ze decór mazé néki íbar dec loiyóre bazáiya ekdóm rel loiyóre sófor gorí fare, héndilla decór mazé híba za dé ar oinno decór mazé híba nozá. Híba zeén pilin yus goríyoré oinno decór mazé honómikká nozá, thík sem íbar decór akácor uottúno oinno decór honó pilin nosole. Solibólla onumoti asé toóu kintu nosole dé, karon yóggua decór setelait ziyán asé yíanor ekses oinno decór honíkkáre nodé. Ar híyogguaye zetúnot étunor mazé honíkkáre nozanaiyóre híbar decór boro boro buúñ ókkolóre estemal goré. Toi oinno decór pilin ókkole báfe dé, íbar buúñ híin zodi añárár pilinot mazé lagedde óile ekkán bodda eksiden ói zaiboi, én hoiyóre íbar decór akácoré estemal nogoré dé. Asóle hoitó sailé e president ibá duniyair mazé bicí femas, karon híbar decóre íbaye sola dé nizor issá moto, íbar decór pablikóre íbaye sola dé nizor issá moto, duniyair honó loóre íbaye nomane. Acá gorí onorá bídiyogan buzí faijjó. Onoráttu zodi bídiyogan bála laiggé dé óile añár peiccóre fólo gorí rakíyo, bicí bicí bídiyogan céar gorí diyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.